Mbuyomu anthu ambiri akhala akudandaula za passport ya dziko la Malawi kuti anthu ambiri amati akapititsa kuma embassy kuti akadinditse ma visa akumakanidwa, kumauzidwa kuti passport ikuoneka kuti ndi passport ya fake. Nde aku immigration komanso ena akuluakulu a boma amatsutsana ndi zimenezi kuti ayi, izi ndi ma propaganda chabe amene ndithu akufuna kuipitsa mbiri ya boma. Nde posachedwapa a First Lady a Monica Chakwera ndithu amenewa anali ndi ulendo umene amapita ku likulu la bungwe lija loona za umoyo pa dziko lonse lapansi kapena kuti WHO, kumeneko ndithu ndi ku Geneva ku Switzerland. Ndi kumeneko mwachizolowezi amayenda ndi anthu ogwira ntchito m'boma awiri atatu, ndipo anthu amenewa ena mwa iwo anakanizidwa kuti asayende nawo pa ulendo umenewu chifukwa choti ofesi ya kazembe ya dziko la Switzerland ku dziko la South Africa linakana kusindikiza ziphaso kapena kuti ma visa mu ma passport awo ponena kuti ma passport wa akuoneka kuti ndi a fake kapena kuti they are low quality passports. Nde pano ndi pa Nyasa VoiceBox pamene timakhala ndi Amalawi osiyanasiyana amene amakhala akufuna kukambapo nkhani za ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo. Ndiye pano tabwera ndi bambo Comrade Mtanyiwa amene ndithu angofuna kuika maganizo awo pa nkhani imeneyi yokhudza ma passport komanso ndi nkhani zina zimene zikuchitika kuno kwathu ku Malawi pano pa Nyasa VoiceBox. Mwaswera bwanji madzulo okondeka nonse konse kumene muli chigawo chino chakumadzulo? Ndikhulupirira kunena kuti tonse Ambuye atikondera. Kwa amene tikumva mthupi, ndikufunireni zabwino zonse komanso machiritso ochoka kwa mwini wake Mulungu amene anatilenga ife. Ndimangofuna ndiyankhulepo chinthu chimodzi chimene a Limpopo FM akhala akuyankhula, a Bon Kalindo akhala akuyankhula, mzathu mnyamata wa Bakili TV wakhala akuyankhula zokhuzana ndi mapasipoti. We have been talking this issue to say this passport, they are fake, koma anthu ena amaona ngati kuti tikamakamba nkhani tikungopeka. Sitingapeke nkhani pa zinthu zimene tilibe nazo umboni. Timayankhula tili ndi ma evidence, olo kupita pa court tikawuza kuti yes, zakhala mwakuti. Some of this passport akupangidwa ndi azinzathu amene ifeyo timacheza nawo, ndi amene akupanga mapassport iwa. So ever since sitinamve ku Malawi kunena kuti passport ikupangidwa ndi munthu. Passport imapangidwa ndi boma, koma through kampani imene yasayinidwa ndi boma kuti akapange ma passport. Now look what happened. Mulungu akafuna kuonesa zinsinsi zake, mkazi wake wa president iyo amanyamuka kupita ku Geneva. Chachitika ndi chani? Anthu amene anali nawo okwana 10 apezeka zonoti abwezedwa, kunena kuti mapasipoti awo nda fake. Izi zachitika ku embassy ya ku Swiss ku South Africa. Nawo achilima pa ulendo wawonso wopita kumene amalowerako, anthu 15 anabwezedwanso, nkhani yake mapasipoti a fake. Nde Amalawi, mukufuna kundiuza noti tili ndi boma kapena tilibe boma? Tatiye tikayankhula, tikakupasani uthenga, Amalawi muzizifunsa mafunso: anthuwa kodi azitenga kuti? Ndi chifukwa chake tikusakidwa, chifukwa chonoti tikuwauza Amalawi zoona zake zenizeni zimene zikuchitika. So lerolo muone, Mulungu akafunatu, ndikuti Mulungu akafuna kuonesa ukulu wake, zimene wapanga zachitikira omwewo akumtundawo. Ndefunso nlonoti abwezedwa chifukwa chani? Onamawo to ayambe kunama apa. Azineneri amene amanenera ujeni Malawi Congress Party abwere ayambe kutsutsa apa kuti yayi, ndizaboza, anthuto abwezedwa. Ma passport a fake. Ever since I was born, sindinamve kuti dziko lakanika kupanga passport. Tikhoza kumamva kunena kuti anthu akujudula chakuti, akujudula chakuti, koma osati dziko. Dziko palokha kumapanga za fake. Daniel ujatu ameneyi to anamuona a Peter Mutharika. Daniel uja ndi ameneyi. Ufumu wanu wayesedwa ndipo waoneka kuti basi watha. Chimene akudziwa kwasaka ma activist ndi kumamanga. By the end of the day palibe chimene akupindula. Amalawi, tiyeni tilimbe mtima. Amalawi, tiyeni tigwirane manja. Boma ililili silitithandiza ndipo silitipindulira. Tizakhala tikulira mpaka kalekale, chifukwa ulamuliro umene ulipo ndi wakamuzu, sikutinso zikusiyana iyayi. Ndalama zizikhala ndi achipani, anthu azivutika. Nde policy ya Malawi Congress Party, iwowo ainake wachipaniwo azikhala ndi ndalama, koma anthu asamakhale ndi ndalama. Nde ndalama zonse zimene aziba zija, muona tikamabwera ku kampeniku ayamba sopano kuyamba kuzitulusa. Ena chimanga anakasungisa ku chani, ku Zambia, muona akuchibweresa chimanga. Mafetereza amene anabaja muona akuabweresa. Koma Amalawi, zonsezo chabe. Tikumbukire zaka 4 zimene takumana ndi mazuzo. Nde ndimangofuna ndiyankhule kunena kuti tikamayankhula zinthu zinazi, sitikudana ndi boma yayi. Boma atu likazachita bwino, muzationa tikuyankhula kuti boma lachita bwino. Koma boma lanji? Siku ndi siku ma blunder, tsiku ndi tsiku boma likubwera ndi ma blunder, tsiku ndi tsiku boma ma blunder. Ndikuyankhula pano, Malawi wina wamwalira ku ndende ku Mozambiki. Chikhalire nicho tikunena kuti ku Mozambiki tili ndi ambassador. Kuli anthu amene anagwidwa, koma palibe china chilichonse chimene boma likuchita. Titambasula munkhanga zaona nkhani imeneyi, chifukwa atipasira ndi apolisi aku Mozambiki kuti tiluze boma la Malawi. Ngati lisakuziwa, lipite likatenge anthu kumeneko akuvutika. Nde nkhani ndi alachinayi ku immigration. Tisabwerere mbuyo Amalawi, tisafoke, tisaope. Mawu amene watu ndi amene amanena atu, ma audios alipo. Tisaope, palibe kuopsezana. Achakwera Achilima anachita kuti palibe. Inenso nde ndikuti palibe kuopsezana. Dziko ndi lathu, ngati mmene iwonso amanenera muja kuti dziko ndi lathu, palibe otiopseza muno. Ifenso pasapezeke otiopseza kunena kuti iyi nduna ya boma izikatenga anthu maiko akunja kuti izitiopseza. Kulibe kuopsezana. Slogan yake ikhala yomwe ija mmene amayiyankhulanso iwo kuti kulibe kuopsezana, ndi imenenso ife tiyiyenderenso, kulibe kuopsezana mpaka dzikoli litachoka m'manja mwa anthu amene wakanyimbi.